y este es mi bike check. Mi barra es una Stranger Piston, 4 piezas en medida 9.25, unos puños Primo, un poste Front Lab Federal, internas vienen siendo Eclat, igual que la horquilla viene siendo Eclat Signature Stevie Churchill. Mi rueda delantera se compone de una llanta Cool Pro Vans, un aro Colony, una Masa X con sus guardas y un par de diablitos Animal. En la parte del centro tengo un cuadro Federal Signature Anthony Perry medida 20.75 con un poste de asientos Amu, un asiento WH, unas palancas 165 milímetros con valeros BG Cholo, una corona BG 25 tiempos con pedales Odyssey y Twister. En la cadena tengo una Sal Plus de medio eslabón. Y en la parte trasera tengo una rueda con masa Free Coaster Primo en derecha, un aro Colony, par de diablitos Colony y una llanta Cool Pro Vans. Bueno chicos, este fue mi bike check, espero les haya gustado. Síganos en nuestras redes que son Hairwash Brand en Facebook, Instagram y YouTube, y síganos para más contenido. Al igual próximamente estaremos teniendo más bike checks.